Kawg, yam txhaj tas lug. Mus txhij mus txhua mas nej thaij tuaj tsis tau rooj no, tsis tej nej tag npaum li no no, pob tsuas lub rooj mov hais no na. Yog tus tsis qeej ces kaug li no ua li ntawd na. Tej haus suav dlawg tus laus tus hluas los haus kom zoo nkauj zoo nraug. Tej haus kom zoo nkauj, tus tsim nyog li nws xav ces tej noj tej haus na. Li no, rooj mov no yog rooj mov es ua txiv Txoov tus nyuj dlab, Txoov Txwj Laus na, ua Txoov Txwj Laus tus nyuj dlab. Ua nyuj dlab rau Txoov Txwj Laus na. Dlab txhaj yog tus thuab qej los. Tsis pum puab tab sis tsuas tso mus rau puab saib xwb os. Yog pum pob tsuas mas zoo sab heev. Thaij rau pob tsuas puab saib xwb. Tso pob tsuas ib pum xwb mas. Es no, hnub no yog hnub vas thib 2 lub, vas thib 2 lub 2 hlis ntuj 2025 na. Tau tuaj koom puab ua txiv Txoov tus nyuj dlab na, ua nyuj dlab rau txiv Txoov. Txoov Txwj Laus. Zoo sab lawm, sim ib pluag phooj ywg.